13 nong lang hen constituency ki parlo jai pong hi thia long episar se tum radamai pi ki paman pon son se aprang to sarjana long wo jok jera kisi mate sisor arjana long kadu kavera da tumta manghu hepin pen kisi mate sisor arjana long wo pi pon vek nang poputa pini radamai pi long than paklar po bangso mai long boro tiwa pen chenglok episar se mai phu je ka thar che tong nun se suri surya da tum che tong dun Puluni pen bari thetok bi report Time News Dipu. Kisiar yang dokong sebutak pilih puyi manang li. Rata pan mo het dapu et. Benangan rat dun kamang hudulang saro solam te putak. Benangan rat dun he kamang hudulang ka chini ni dulang. Solam te putak dak pen khan chini. Oh la sopot han pa chini ta. La ke atumi ada lai ho ade. La symbol noksa location lo komada party si komat kopia noksa si longjima la solam ka chin pai hot. Abinong ke doors ke free symbol lake nilitum endame lapen nomination ke file paprang cheng bang silong nangji ay nomination ke file cheng ge nililu nili silong nangji amat ko piloma chumatha hala nobo soronia tung a party ha kokrojar konat ni sido daka party ta be hala tuma phan BJP tum vanlo hala John Bernard Sangma phan vanaman alang lige thang da dakar biang long alam me chini ne itum ke sum go piloma thang na chini ne alang li phan vanamat hala tor sarjan be na papi thudun de ang alang li tum ke registered party pusipu la pen registered and recognized pusipu la pen hala tum MP ta non ge jok ta velu hala tum ke long nang gia ve amat ko piloma BJP atumi DC pen ni tum meeting ge doun hut DC phan da hang pon de meeting ar lo pen hang pon det ha chamber lo office ar lo papilu chok ama hala da ko pipilo nigi pu ka ther ka do velo rokom lo amat BJP DC ta kroi lo ni to manang pi hai hedet la pen la John Bernard Sangma phanta ingtan batake thom phi ke hang pon ke cheng ku ka lang li kroi lo ni NLO nang tum tors nang tum le anon pulo alang li ke bol si en populo amat alang li aphan alang li phanda unan ther lo amat alang li ta apika ko kroi thu thedet lo la puyo amat ili tum aphan KC ke lage ni tum second hai ke ni tum ke chinia teng ke kado lak proxy do pot ili tum lak po ke long vek po BJP tengah puto nang li phan la MP judet lo pote kursi nem putak jarang beng choki pula putak nang li hin te pil lang plat. Te la ke beng pa prang cheng ik hala angjir pichen ko ka tum lo la pen hala ika sopi phanda rip de the ko mat lo lage rip rip de man jil thap thot budia la phan ala ko man ne ti su he son ti su budi alang li ke jel ta ke donang lo la son pot lo la ni phan nge nang pe duji bulo je alang li ke do thwet lo ako pa pe do ni ke kur senem ngali de ke ni pi su ko bong ali pinakan de ni como CM ni je dekang lo jong si BJP si highway ji jong si ramdet pote CM bege chigo po sini man lage ni chupen da si unon pulo le chupen da pulo ke si unon pulo ke ni tum long nang dun non lage nang tum chi nang chi oi pin ta chok lo BJP ben si unon pu sini ke pule chupen ta tu liram rong hang phan ke lalu lama yang pirong lo ama sini tu mata lo lage blessing in disguise lo mane lage hakim miap alam lo athema ili tum election ke jedan ke hai ke la ke che tu men kang than ye phan ke mati di ai ke si helo kang than i meji kente la si ar nam ta itum phanang pilo pusi matha lo la pen la election commission ben si ilitum han la ke si ta nang pilo ke la pot non ke la bangso ke si pen ilitum ke chetum amen voter list along pen ing than nang po la pen ke long le patta pen anda ing than nang po la pen sakuri pen da ing than nang po la ing tip lap nang po la pen hala bo BJP tum Amir tahdi inti pet nang po